Tah dai pi diu lang. Tunia kimu ja nai hi ka ve ve. To to la. To thil na. Asuma hi ja hi. Hello, welcome back to the Bon Chance Sopite. Tuni nikho hi Evangelist Paotilun Helun. Ama kina tuni nikho hi kalsong ding ahin, kapa to na. Video hin kap diu hin. Abul a pat achai chan gei hin hin video hin. Bon chawa na, kin ti mi. Okay, tua hi kong ipat hin tan lai, de din kot kha in. Chi khu bullet na. Lai a kong len de. Chi bullet na. Okay, pi le amun lang ting le. Kisto kitau hite. Amun kilhung tai na. Chulai gate hin mo in lut na. Lang e phaiol vong them jot hin. Lang lin na. Town lang jot lang he. Lai asung. Lai photo booth na lim gila na ding. Mo nu mo pa ha. Chule kun koi vai ham na ga gila na diu. Ana le hoi. Aji um poi. Nunga nu le hang pa to he lai. Lai reception. Mi sa hin pi tai ka ve oi. Gari dim jing te ka den. A ve ve. Tunia, hiche kuma kahin puilut, sopinu, Hanngaithem, Hanngaithem hi. Le sopi Paotinlun hitoh, houdan thenga kichen ding anopna dungjuiyin. Amani hi, mipi le Pathen angsunga nupa ahi lhon tai, ti phongdoh ding le gom dingin, keiman Pakai lhacha Pastor pa khut a hin puidohna kanei ahitai. Kipa ume, keiman mo kasang, Pakai Pathen in phatthei boh hen. Tun, ibonchauvin, gahtu che taute, nakhut che tauvin gahtu in lang. Thudoh ding jing kating lulu na masan na, nei hin donbut in lang. Sopi Paotinlun, tunia Pathen le ahung kikhom houbung mipite, chule keima angsunga nahung din a, hiche nakoma ding, namaiya ding, sopinu Hanngaithem hitoh, Pathen dei le houbung mite dei, houdan thenga kicheng dinga nanopna napeh a, lhagao lam hihen, chonna khanna, insung thu hihen, tahsa thu lam hile, kichenmona ding boina umlouva, hikoma dinga kahi ti lungthengsel a naphondoh nam? Ahile, microphone khat. Sopinu Hanngaithem in, nangin jong nei hin donbut in lang, hiche kathudoh hi. Sei ha o, ken thudoh khat nei jing kate. Sopinu Hanngaithem, tunia Pathen le houbung mipite, chule keima angsunga nahung din a, hiche nakoma, ahilouleh namaiya ding, sopi Paotinlun hitoh, Pathen dei le houbung mite dei, houdan thenga kicheng dinga nanopna napeh a, lhagao lam hihen, chonna khanna, insung thu hihen, tahsa thu lam hile, kichenmona ding boina umlouva, hikoma dinga kahi ti lungthengsel a naphondoh nam? Kipa ume, Pathen in phatthei naboh lhon intin. Tun, kitetna nanei lhon ding ahitan, kanung hin jui, khoh da lhon inlang, ken hin sei jing kating, tua nei donbut lhon bang banga chu, nei hin donbut lhon ding hintin. Ga kingai jing lhon u, tapi ga kingai na ga ki. Jet lama natuh, sopinu Hanngaithem Haokip hi, houbung dan thenga, ji a neija, hinkho lhuma, lungset jing ding le hepi jing ding, jabol jing ding, chule dam nikho hihen, dammo ni hihen, Hausat ni hihen, genthei ni hihen, kipa ni hihen, lhaset ni hijongle, a itia ngailu jinga, thina nakhen lhon tilouva, hinkhoa kitah tah a ngailu jing dinga nakitep hinam? Kipa ume. Tun aban sopinu nangin jong neihin donbut kit inlang. Hiche nakhut jet lama natuh sopi Paotinlun hi houbung dan thenga jia neija, hinkho lhuma lungset jing ding le hepi jing ding, jabol jing ding, chule dam nikho hihen, dammo ni hihen, hausatna hihen, genthei ni hihen, kipa ni hihen, lhaset ni hijongle, a itia ngailu jinga, thina nakhen lhon tilouva, hinkhoa kitah tah a ngailu jing dinga nakitep hinam? Kipa ume, tunia houbungpi le Pathen angsung, chule ahung kikhom insung mite, houbung mite ho jouse masanga nakitepna lhon banga hinkho nahin pui lhon a, thina nakhen lhon tilouva, hiche leiset hinkhoa kikhen kit talou dinga nakitep lhon ahitan, Pathen in nakitepna lhon vang le hamthatna, phattheina napeh jing lhon tahen. Tun ama chu ga anam nang, kanung hin jui jin lang. Hiche mong bei khut jem banga hi. Hiche mong bei khut jem banga hi. Nachunga kakitepna le. Nachunga kakitepna le. Kalungsetna hi. Kalungsetna hi. Mong bei ahin. Mong bei ahin. Tunia nachunga. Tunia nachunga. Kakitepna melchihna le. Kakitepna melchihna le. Vetsahna a. Vetsahna a. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Kabupeh a. Kabupeh a. Kakichenpi nahitai. Kichenpi nahitai. Ti hi. Ti hi. Pathen le. Pathen le. Ahung kikhom houbung mipite. Ahung kikhom houbung mipite. Angsunga. Angsunga. Kaphondoh ahitai. Kaphondoh ahitai. Sopinu nangin ring chu ngah la kit in lang. Tahpeh in lang. Hiche mong bei khut jem banga hi. Hiche mong bei khut jem banga hi. Nachunga kakitepna le. Nachunga kakitepna le. Kalungsetna hi. Kalungsetna hi. Mong bei ahi. Mong bei ahi. Tunia nachunga. Tunia nachunga. Kakitepna melchihna le. Kakitepna melchihna le. Vetsahna a. Vetsahna a. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Kabupeh a. Kabupeh a. Kakichenpi. Kakichenpi. Nahitai ti hi. Nahitai ti hi. Pathen le ahung kikhom. Pathen le ahung kikhom. Houbung mipite. Houbung mipite. Angsunga. Angsunga. Kaphondoh ahitai. Kaphondoh ahitai. Kabupeh o. Kipa ume, nakitepna lam Pathen in phatthei boh intin. Tun lungset in hilanga report book ko. Adonbut in, asempan asem tila, amaho numei le pasal a asemsa ahitai. Chule hiche jeh chun min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu chikhat hilhon ding ahi ti thu chu nanghon nasim khah lou u ham? Hiti chu ahin, amani pum ni, mi ni hitalouvin, chikhat ahilhon tai. Hijeh chun Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Amen ga tiu te. Amen. Kipa ume, keiman taona hin nei jing kate. Kon subul hiti ja ko jam jong na min theng ka thangvah kit uvin e. Pa thengtah ka Pathen, nangma angsung le ahung kikhom houbung mite le insung mite angsung in, amani hin kamcheng in akitepna lhon ahin phongdoh lhon tan. Thinan akhen lhon louva, hiche leiset hinkhoa kikhen kit talouva chengkhom lhon dinga akitepna lhon hi mihem kamcheng a kisei ahibouvin. Hijeh chun Pa thengtah ka Pathen, amanin akitepna lhon hi phatecha ahin khol lhon a, ahin subulhit lhon a, phatecha ahin dinpi jing jeng theina dingin, nangma lhagao in vop jing jeng a dinpi jing jeng kit ding jong avel in napanpi na katao kit uvin ahi. Hatchungnung ka Pathen, tuni phat a nalhacha hatlou samtah hijongleng, nangma min theng pana hiche sopi teni hi, ti hepa, nangma gontohsa chu hin phongdoh a kahitan. Hijeh chun Pa thengtah ka Pathen, amani hinkhoa hin nangma nahung kilah jing jeng a, nupa hinkhoa hin puipat lhon ding ahitah jeh chun, asuboi thil thei ho toh nangma nachomkhen jing a hepa, nupa hinkhoa ipi ham angaicha, kingailut, kilungset, chule thutah hi hepa, nangma amani hinkhoa hi hepa. Hitobanga nangman phatthei naboh jing jeng a, thina nakhen lhon tah a sea hepa, kikhen kit talou dinga insung ahin semna lhon ahi. Nangma loupina hung phondoh jing jeng thei kit lhon ding lou, nakhut theng kahin han kit in ahi. Pa thengtah ka Pathen, nangma min pana thilbol kahiuvin, mihem a thil lal na le. Hitobanga chu hepa, chonset kahi jeh uvin, athenglou dimsetpi, kabol lou dimsetpi um intin, nangma neingaidam uvin lang. Amavang amani chungchanga katoh kathamna te ho hi, keiho thilbol hilouvin, nangma lungsetna joh chun phatthei boh a, kathum kangaichat jouse joh nangma asubukim a nahung pan dinga, nangma khut thenga hung kilhan kit na naphatthei ding ahi. Hichenga chu eingailu ka Pa Jesu Christa min a kapan a katao ahi. Hiva kisah lhon teng u. La jong nana sah lhon ding. Pathen thu jong nana sim khom jing lhon ding. Kipa um e. Chan. Tuni nikho phat pha ho le phat hoi ho, nikho pha ho eidopeh uva amasapen in Hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho a hitobanga chu hiche lai muna Paotinlun kin neina dinga kakou khom ho kiti tan tin, Pastor ho hihen lang, deacon ho hihen lang, upa ho hihen lang hijongle, head deacon ho hijongle, tengle ahoubung tina lamkai ho jouse akihetsah ho, tengle houbung mipite ho, nabonchauva akikou jouse chu hung lha thei cheh kahi jongleu chun ahung kham kham hi nachung uva kipa thu kahin phong e. Tengle hiche ga hou le ga sei ding ahin, Paotinlun hi tuni nikho a eikipa hi mi khom jouse nabonchauvin chibai kahin pe uve. Pathen in hiche lai insung muna hi ji nei la khen jong kana nei ni a kon chun Pathen in phattheibohna kachangin, Pathen in chapa li eipen, hiche nachunga chu tuni nikho a hi hitobang kin kibolna hi, Pathen het le houbung mipi hetna kin kibolna hi, tuni hi ani vei channa ahitah jeh in, hiche a jong hin phattheiboh kachan jeh in, Pathen ngailutna kachan jeh in, Pathen kathangvah in ahi. Tengle tuni nikho a Paotinlun in hitobanga chu hiche kin ahin neina ho ahin, kagel in ahile kidang kasah in tengle, ipi mi simchan phajou hihen lang hijongle hitobanga chu Pathen in chapa li eipehna bana jong, aman jong Pathen lenggam natong ding eipeh be nalai jeh in jong ama chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Tengle hiche houbung miten, houbung lamkai chengin hitobanga chu keima ho insung hi hatlou lhasam. Tengle keima jeng jong hi minu kahi vangin, hiti chun kalunggel jong kakisei thei pon, kakipana jong kakisei thei pon. Hijongle aman hitobanga chu lhagao na ahin toh a, lekha ahin sim a kona hin, ama hin nu le pa ding hi tampi anei, hiche jong hi Pathen a kon ahi jeh in, amasa Pathen thangvahna avel in kaga nei kit in ahi. Tengle ama hin hatlou lhasam ahina chunga jong alom ding, achunga pate alom ding anei in, tengle akithopi ding jong anei in, tengle ama lamkaite changin jong ngailutna lentah achunga ana koi uvin, lamkaite a konin jong hitobang chun Thil nia, thil ima hi ahung kiseidoh teng insung langa hin he hi jongle vang, nanghon hitabanga chu nakilom uva, aman jong hichan gei dinmun hi jona thei ahin nei a, tuni nikho gei a, jinei ni gei a hitabanga chu houbung mipiten neilom nau hi, neikithopina ho hi nachung cheh uva kipa thu kaga phongin ahi. Sei ding tampi jong um intin hijongle, phat sot jong kamang thei pon, chujongle ken jong thilpeh jong neocha cha kaga nei nom jin, chuchu ga kibol doh le kati ahi. Tah tai ti ding lang. Chi, na dop dop thei u ti. Ki. Palanga tou ho. Colony na dol lou ho mi ho ave ave. Tunang kitu jan ho simu ta to. Gari. Buni ding a ayu ve ma ko. Anga gal anga to kong ko. Buni ding a. Buni ding a ma number one, Thambos. Amo hai chair pudi hiu ga na. Ani adi wa lom ta ma hai. Asung na ka mo te. Ase sum ko. Suma kichi mo ma. Hoi tong, hei tong. Ama ong he. Tuni a kicheng ho. A vila ong ho, nunga a via hung kin he ma. He nge. Buni a jia hung gua he poi ma. Buni ong hi di lou na. Ama he. Bet khat ni a hung dan he. Ka dei di he. Ana gu kit di. Kha video tu chen program kichai na, tua na noi kam ham son hitai, mipi te, ve ve. Tua mipi te kinem ne bu ni a vai na kile diu bu hitai. Ti chu, okay. Ayong le. Tua sung kin kane vai na. Mi tamin na, kinot jing, lu jing, lu jing ve vo. Lu jing, lu jing, tu chana, bu ni lo ho ga ve ve. Anga ho. Anoi kam hom so ho. Bang kiang khat. Insung langa jong dim jing ve. Ave ve. Nasa behseh em. Nge na. Ya pu ti thi a kilom tai. Tuna mi hon ho yu ve. Mi hon ho. Mi a hom dom tai. Atui dan nei ni la kiva se je. Me bol te ni ga lo. Nge, nge. Athiam uvin bul mi ho. Khon ho jong na aji um poi. Ani ho jong ani ava set ma lunglhai se lai na che gam tauvin. Ahile, tuna video na. Abi nom suk ke dong ka tahsan in, tuna video chan in ka tau te na. Bon choi mangpha. Ban video te kimu kit ka se damsel um cheu te.